Ah, sedang berlangsung nih ngelemang dalam rangka festival skala brak. Oh, ini ngelemang. Panas benar nih ngelemang. Ini festival segala berak ngelemang barong. Ngelemang ini adalah memasak ketan di dalam bambu. Jadi itu ada ketan, ada nanti santan, kemudian kemiri dan bumbu-bumbu lainnya. Kadang kalau biar dia tabuh dikasih bawang putih, bawang merah gitu goreng. Nah, ini baru mau mulai ini, telat ini, agak telat datang. Ini masaknya sekitar 2 sampai 3 jam biasanya. Jadi apinya juga harus api besar, tetapi nanti pas sudah mau kering nanti udah dikurangi, jadi harus ada bara. Sehingga memang butuh apa namanya, kayunya harus kayu-kayu besar, ya, karena nanti akan ada baranya untuk pemasakan terakhirnya. Kalau dia pakai kayu-kayu kecil nanti biasanya tidak sempurna ini masaknya. Ini modelnya lemang sulo yang ada daun lemang sulo. Lemang sulo. Panas nih han aja. Awas muka gas toh. Mutung ku jelema. Nah, yang ini lemang bamban nih, lemang bamban. Jadi dia tidak pakai daun, ini lemang bamban. Kalau ini lemang sulo. Ah, ya. Apa pangah api gua ya kamu kan inji pangah? Nakam kan inji ngelemang bebarong. Ngelemang je merupakan satu kuih budaya di Lampung Barat. Jadi setiap ada nayung buka balak, buka lunik, buka balak istilahnya zaman Kumbai hari raya Idul Idul Fitri. Fitri. Buka lunik, buka haji. Jadi setiap buat Wat senayuh mune, buat nayung, mak lagi mune. Mak lagi, kena ni jarang. Jarang. Memang. Tertentu kinang kinayuh baik api kita Lampung Barat. Liom ke mak ngguai. Liom ki mawek ngelemang. Ke tumbai. Baik, kano mawek nyadai lagi jadi harus ngelemang. Ngelemang. Lemang na wat pira macam ke di Lampung Barat. Ha, lemang ni buat dua macam, lemang solo, baik lemang pancung bilang lemang solo. Bulung saya makai Bulung pancung punti. saya makai bulung. Pancung. Bolong punti ya. Bulung punti. Okay, bulung datang mak buat. Iya mune. Ya. Gatol. Gaduh. Buat juga bulung punti, buat juga bukan bulung tebu. Ya. Bulung tebu. Oh, bulung tebu jadi Ah, juga? Jadi, Jadi lebih simple itu. simple ya. Jadi Oh. ketok ke tengah ni cret. Oh kena ya. Nya nya esok ngeliak si bolong punti. Ya, ini ya sama bulung putih. Maknanya tebu tanah adem jarang. Iya. Apa tebu telur? Mak telur. Saya mak melah lelui, tapi bulung ni. Nah, saya lagi lemang Lemang pancung. Pancung. Lemang pancung, lemang saya mawat pakai bulung. Contohnya lemang babat. Ni contoh ni di kerja ya, pangai ya. Iya. Nji lemang sulo. Yo, Nji lemang pancung. pancung. Nah, barang bahannya juga beda. Beda Ini kita ni buluh bawang. buluh bawang. Ni babat. Oh, kena. Oh, jenis apa ni? Jenis bambunya. Bambu. Bambu ni beda. beda ya. Nah, biasa nih di Indonesia semua ni lamun ngelemang juga di Kalimantan. Pokoknya Melayu-Melayu ngelemang. Kita rata-rata ngelemang saya lemang sulo. Lemang saya buat api ni je. Nah, saya bulung. Nah, lemang saya mak pakai sulo jarang. Apakah di Lampung Barat lah njuk? Ah, ya. Kayak saya njuk di Padang kan lemang sulong. Ah, aroma Lemang. Aroma juga beda. Beda ya. Jadi lebih lembut lemang sulong. Oh, lemang sulong, ya. Ah, dibanding yang lemang pancung. Pancung bila. Kayak pancung nu kayak ada tedurani jak masak dapat gunanya kaci mati. Ya. Dah coba nak jadi pasok orang kok. Okey, makasih, Bang. Ah. Ayo, ayo. Mudah-mudahan menang. Jak apa jak Kelurahan Waimangku. Orang orang mengaku. Mantap. Jadi orang mengaku kena 10 kilo jadi 4 kali. Wow. Lelawa. Ya, nyen buat nyen orang merasa. Dapatnya cas ya, nah, Buat nah. dia culuk. Karena buat dia culuk buat dia bangun. Karena kawan culuk buat dia bangun. Ya. Jadi dibangun makum belah dia can culuk. Dia can culuk. Jadi di kanan. Nyen puas. Juk sana. Ya. Kabai kebagian. Ini masih berlangsung ngelemang barong di venue utama Lapangan Merdeka Liwa. Nanti sekitar jam 10 baru ada skura ngelimuk. Nah, ini sudah pakai mesin. Iya, per pekon. Ada banyak utusan, ada utusan pekon, ada utusan dinas-dinas kayaknya OPD juga. Pak, boleh diceritakan, Pak? Ini yang agak modern dikit, jadi ininya di besi, nggak pakai kayu. Kalau aslinya pakai kayu. Yang udah apa? Yang udah komersil itu ada mesin putarnya itu. Oh, dia, gitu jadi ya? muter otomatis dia. Yang Iya, udah dijual-jual dijual-jual itu muter otomatis di bambunya itu. Bambunya. Kalau udah komersil, karena paling yang kerja dua orang atau tiga orang, jadi dia muter sendiri. Oke, ini panas sekali.